Hopi hende bini, nos a haña koperashon di boluntarionan, nos a haña koperashon di pueblo ku a trese material i tambe nos a haña koperashon di hardwarenan ku a yama i bisa ku nan ta ku nos i ku nan ta prepará material pa nos haña. Entre otro, Kooyman i Do It Center a konfirmá ku nos ku nos ta haña material serka nan. Fara nos tin mester hopi kos mas. E proyekto aki no ta chikitu. Tin hopi trabou ku mester wòrdu hasí. Awe nos a kuminsá ku limpiesa. Pasobra ora bo hasi limpi bo ta mira e nesesidat, nos ta tira kosnan afó, bo ta mira e baki di Ecotec para aki den, tin bastante kosnan den dje ku tabata den e trailernan, nos por a ranka kosnan ku bieu pa tira afó pasobra asina nos a saka eksaktamente kiko nos tin mester i nos a ripará kuantu kos nos tin mester. Anto nos ta yama danki na e pueblo ku a koperá kaba, kòrda bon si bo tin e materialnan na bo kas, si bo tin palu, si bo tin sheet rock, cement board, loke bo tin na bo kas ku bo ta bisa e hendenan aki por usa, yama nos 740 32 37, 661 91 50, bo ta yama nos i nos ta atendé ku bo. Nos ta bin buska nan pasobra nos mester di nan. Asina ta tur loke ora ku bo tin, hendenan a yama nos di San Nicolas, nan a yama nos di Santa Cruz, nan a yama nos di Nort, tin hendenan na playa ta wardando nos, asina ta ku nos ta akinan wardando pa risibí material i nos ta hasi tur manera pa nos por rekogé e materialnan ku tin pa nos. Nos ta kontentu, esaki ta un kuminsamentu, pasobra nos sa ku e proyekto aki ta largu. Anto nos ta kere sigur ku e ta bai bon. Esaki ta komienso pasobra nos sa ku tin hopi mas pa wòrdu hasi. Kòrda bo, nos tin ku keda kla ku e tereno, ku tur e papelnan ta seka Minister Herdé i kaba. Ke men esaki ta un empuhe pa tur hende sa ku no djis nos ta bai i papia, pero nos ta hasi tambe. Nos ta kere tambe ku esaki ta un empuhe ku gobièrnu tambe por mira hendenan ki ke nan ke logra, wèl laga nos yuda nan pa nan alkansá. Nos ta kere ku esaki sigur ta un ta bai traha positivo riba hopi hende pa nan bisa no, e hendenan aki ta serio, nan ke logra i nos ta bai p'e.